sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si erkebaktin i bas jabundu sekalak-sekalak, ikataken kami mejuah-juah. Turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, i bas minggu enda si bengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ningetken kita maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahinNa, lako njagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetep jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata, si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Mari sipuji Dibata, alu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 298, bagin si pemena seh ku si peteluken. Mincer matawari enggo kap nerangi kerina negeri, jumanta pe sabah kerangen si merata mehuli tedang. Terang ersinalsal kerina merandal tangkas kuidah Bapa si ni Surga, Bapa si erkuasa, Ia kusembah. Wari-wari geluhku, e pe pemerena ijujurkenndu. Ermengka ateku bekas penjayangndu, pujin man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, si ndilo kita erdahin guna ngusahai ras njagai doni, i bas AnakNa Jesus Kristus, si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat, cukup me nakanna. Kuan-kuanen 20 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 255, bagin si pemena ras si peempatken. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin e mberat tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogat, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Ulina lit kapas Tuhan Dibata, mulia rikut mehaga, adi perkisat la kal lit gunana, jelma mejingkat maka ngena atena. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogat, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Perpulungen kundul kam kerina. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sabap mehuli kal ulih pendahiNdu. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinempaNa, seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahiNdu. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahiNdu. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 203 bagin si pemena ras si peduaken. O kinilangasupen manusia ngikutken pendilo Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasNa. Jenari iangkatkenNa kita jadi temanNa erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta, tandana kita sentudu ras tempas Bapanta? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapeteNa ndia kiniteken si tutus jaga kesegambaren ras rupa Dibata? IdapeteNa ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? IdapeteNa ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari? Mari sibengketi paksa teneng. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka itepaNdu aku tudu ras tempasNdu, janah idilondu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng ateNdu i bas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupaNdu i bas rumpangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, arah ende-endenta Kitap Ende-enden nomor 436, bagin si pemena ras si peduaken. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, ngeluah nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap teingkangku. Lalap kuingat salah dosangku, kugejap salah lepakku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Perpulungen si mehamat, asa bancina tedis kita. Pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, Mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Mari sipenangkih puji-pujinta, erkiteken dosanta enggo ialemi, rende kita arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 184, bagin si pemena ras si peduaken. Yesus Tuhanku, njaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, ia ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Ngendes man bana sikap tuhu, keleng atena negu-negu, mindo man bana ola badu, maka iberena pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Perpulungen kundul kam kerina. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Kitab Pengerana, bindu 5 ayat 18 seh 20. Iogeken kami jenda nari. E maka, kueteh maka la lit terulin man banta, seakatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulihta latih, kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kinibayakenna e, arus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertutur tutu kita. Ipuji sembah imuliaken kami Kam, Bapa si ni Surga, i bas wari Minggu si enda. Tungkuk takal kami ncidahken kehamaten kami ku Kam. Kam kap Dibata si ipuja, kerina bapa kiniteken kami Abraham, Isak ras Jakup. Bujur Bapa si ni Surga, wari Minggu enda ate kami ndengkehken pengajaren kerna Berita Si Meriah. Kuasai kami salu pendahinndu, kuasa Kesah Si Badia, gelah kataNdu si dengkehken kami tuhu banci ierti kami lebih asa si e pe. Lit gegeh i bas kami guna ngelakokenca i bas kinata kegeluhen si tep-tep wari. Ngerana Kam man kami, o Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan. Reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia, si nibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul pasal 16 ayat 11 seh ku bas ayatna si pe-15-ken. Iogeken kami secara tunggal bagenda isi Pustaka Si Badia. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samatrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedonia. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindona kal gelah kami kesilang ku rumahna. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Menarik akap kami perikop si menjadi bahan renungenta i bas wari si sendah. Ise nge enda kira-kira diberu si gelarna Lidia? Teksta menggambarken maka Lidia e me sekalak diberu si mejingkat erdahin, mejingkat ka guna ersembah man Dibata, tutus i bas erdahin, janah tutus i bas erkiniteken. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ikataken bahwa dia punya asal arah Tiatira. Tapi sekali enda Paulus jumpa ras Lidia justru i Pilipi. Bayangken senina dingen turang, rupanya Lidia mengalami sebuah ekspansi usaha. Awalna i Tiatira, tapi kemudian sampai i Pilipi pe ia menjadi seorang businesswoman yang hebat. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bisnisna pe usahana bukan main-main. Sebab kai? Sebab memang teksta ngatakenca dia adalah wanita penjual jubah berwarna ungu. La kepeken main-main maka uis si nijual Lidia enda emkap uis si ipakai kalangen kelas kerajaan. Banci sibayangken uga nge ergana. Dan Tiatira yang menjadi pusat rupanya sekarang sudah mulai juga ekspansi di Pilipi. Artina, lewat catatan enda siidah bahwa betul-betul Lidia adalah seorang pebisnis yang betul-betul serius. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ia erbinaga i Pilipi, Tapi ketika memang pas wari Sabat, maka ia peke-peken pulung ras kalak si deban. Nterem kalak Jahudi kepeken pulung setiap wari Sabat i sada ingan i tepi lau. Dan ternyata Lidia, sekalak diberu si memang tutus, padahal ia labo kalak Jahudi, tapi dia selalu ingin mendengarkan pengajaran kerna kata Dibata. E maka waktu Paulus berkhotbah, maka Lidia begikenna alu serius dan kemudian akhirnya Dibata mbuka pusuh perukuren Lidia dan Lidia dungna iperidiken. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, melala kalak si tuhuna nggeluh i bas paksa genduari enda. Banci tutus erdahin, tapi la tutus i bas erkiniteken. Nah, ini poin yang pertama si menjadi perenungenta. Piga-piga teks i bas Pustaka Si Badia ikatakenna maka seh asa genduari Dibata Bapa erdahin, maka kita pe erdahin. Hakikat manusia itu adalah bekerja. E maka sanga kita nggeluh denga, erdahinlah kita alu tutus. Kembali Paulus katakenna, ketika kita erdahin, tempa-tempa kita erdahin guna Tuhan labo guna manusia, bukan hanya dalam bidang pelayanan. Melala kalak senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, idahna makana i bas inganna erdahin, i jem ia guna ngelai. Sekalak guru ia ngelai ketika memang apa dia ada di depan kelas dan mengajar. Ujung donina lit i bas kai, ujung donina lit i bas kapur tulis. Adi genduari ujung dunianya itu ada di ujung daripada bot markernya ketika dia mengajar dengan serius. Sekalak perbinaga tutus atena i bas ia ndahiken dahinna, tuhu-tuhu kai secara timbangen pe la salah, secara tata krama berusaha pe memang tuhu-tuhu teridah. Dari sudut attitude bagaimana bekerja, kelihatan bahwa bekerja itu adalah ibadah baginya. Sehingga dungna kalak jumpa ras ia, dan ia mengalami sada perjumpaan ras Dibata. Akap kami ini hal yang luar biasa. E maka Lidia, sekalak diberu si tutus ndai, ibukaken Dibata pusuh peratenna, intervensi Dibata lit i je seh maka dungna diberu kalak Junani, seorang pebisnis yang hebat, dungna ia iperidiken sada jabu. Lidia baba jabuna guna jumpa ras Dibata lewat kai, lewat keseharian ketika berbisnis, tapi tetap juga meluangkan waktu guna ersembah. Lidia adalah seorang wanita yang mengasihi dan mencintai Tuhan. Janah sewaktu Paulus berkhotbah, tuhu-tuhu memang tutus kal ia megiken pengajaren si ipeseh Paulus. E maka dungna, bas ayat 14 perikopta bagian akhir ikataken i je, "Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus." Ketika firman menyapa, e maka dungna kata Dibata si ibegina, erbanca makana Lidia pe erpengue, maka Yesus e kap Tuhan. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Lidia tidak merasa puas. Adi kata e terjeng tading i bas ia, e maka ibabana ku bas anak jabuna. Dan catatan akhir i bas ayat 15 ikataken i je, ia iperidiken ras kerina jabuna. Suaminya, anak-anaknya, ise ras ia dungna iperidiken. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sicubaken sinehen, Maka dungna perjumpan ras persuruhen Dibata, bas ayat 15 sekali nari, maka Lidia mindo alu sah kal sangatna. Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku. Ipindokenna kal kami gelah kesilang ku rumahna. Malem kin atena, adi seisi rumahna terus mengalami sebuah pertumbuhan kiniteken. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sada ciri kalak si erkiniteken emkap kai? Ia ermuas melehe rusur guna begiken, guna ndengkehken pengajaren kerna Berita Si Meriah. Janah memang Berita Si Meriah em jadi dasar i bas ia ndahiken dahinna. Berita Si Meriah e me si menjadi pundasi yang kuat ketika dia mengerjakan pekerjaannya. Seh makana memang ia erbintuas. E maka ikataken ia tutus erdahin, sada sisi ia pe tutus erkiniteken. Sangat dibutuhkan i bas jaman enda genduari emkap kai? Jelma si tutus erdahin, janah tutus ka erkiniteken. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema Kata Dibata man banta i bas wari Minggu, i bas paksa enda emkap kai? Erdahin ras ersembah. Dua hal yang sebenarnya tidak terpisah. I bas bahasa Ibrani, bekerja itu adalah abodah, ibadah. Jadi dua hal si labo terpisah. Ketika kita ndahiken dahinta, maka masa si pe kita sangana beribadah itu. Makanya dengar baik, makana sewaktu kita ndahiken dahinta enda, tutus kita, bujur kita, sebab kai? Sebab sewaktu kita ndahiken pendahinta, kita sedang ada pada posisi melayani, mengabarkan Injil kabar sukacita. Senina dingen turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, yakin percaya kal kami, adi kita tutus erkiniteken, maka otomatis kita pe tutus i bas erdahin. Adi lit kalak katakenna maka tutus ia erkiniteken, tapi dahinna tidak mengalami perkembangan yang baik, dia tidak melakukan apa yang seturut dengan kata Dibata, akap kami ini tidak tepat. Dua hal ini harus menjadi hal yang seimbang. Dua hal enda ia berjalan beriring. Lidia menjadi contoh sekalak diberu yang sangat luar biasa. E maka siidah dungna Paulus ras kerina teman-temanna ibaba ku rumah. Tek kita maka i rumah pe mereka akan banyak berdiskusi, banyak berbicara kerna kata Dibata. E maka ia pe ipegegehi. Senina dingen turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, secara etika kerja, maka ikataken Johnson Sinamo, dalam delapan etos kerja, satu di antaranya itu adalah kerja itu adalah ibadah. E maka marilah kita tetap ingat sada hal si cukup penting, maka sewaktu kita ndahiken dahin e, kita sangana ndahiken dahin, majekken kula ni Kristus. Sewaktu kita erdahin, kita sedang mengabarkan Injil, kabar sukacitanya Tuhan. Dibata si mpegegehi kita lewat kataNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami bas wari Minggu si badia i bas paksa enda. Suanken kataNdu enda i bas diri kami. Segelah inget kami pe, Tuhan, sada poin si cukup penting. Maka erdahin ras ersembah merupaken dua hal si la terpisah. Bujur Bapa si ni Surga. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta radumken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras alu melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si mehamat, enggo kam banci kundul kerina. E maka seh paksana genduari kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si menjadi bahan perenungen i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas kitab Roma pasal 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Tupung kita pepulung persembahen pengataken bujurta man Dibata. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami. Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo bapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto guna ndehken persembahen pengataken bujurta, bage pe bas doa syafaatta. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa si ni Surga, igejapken kami kehadiran Tuhan si nemani, si ngarak-ngarak kami seh i bas paksa genduari enda. Bujur Bapa si ni Surga, wari sendah Tuhan persingeti kami mulihi, kerna dahin kami guna ndahiken kegeluhen kami bas doni enda alu tutus, bage pe ersembah alu tutus. Suanken kataNdu si enggo idengkehken kami, pasu-pasuNdu pe kami. I tengah-tengah kami ersembah man baNdu, Tuhan, ras kataNdu idengkehken kami. Enggo ka pe pepulung kami persembahen pengataken bujur kami ku adep-adepenNdu i bas paksa enda. Pasu-pasu Kam persembahen pengataken bujur kami bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam pe. Segelah persembahenNdu enda pe erguna i bas dahin-dahin pebelangken beritaNdu si meriah. Tambah teremna kalak si tek man Yesus Kristus Tuhan kami. Ertoto kami, Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, nandangi kerina ngawan ni perpulungen kami, i ja pe ringan i belang-belang pelayanen Gereja Batak Karo Protestan, pasu-pasuNdu, Bapa si ni Surga. Pegegehi Kam, segelah ia pe kerina jadi perpanjangen tan Dibata, menjadi mitra Dibata, i bas ndahiken dahin majekken kula ni Kristus. Ertoto kami, Bapa si ni Surga, gelah kerina ngawan ni perpulungen pe ngataken bujur, sebab Dibata enggo mereken pendahin man bana. Bage pe bas sisi si deban, maka kerina ngawan ni perpulungen pe tetap mengalami pertumbuhen, penandai kerna Dibata lewat kebersamaan ras kerina perpulungen-perpulungen si deban. Itotoken kami bas paksa enda, Bapa si ni Surga, nandangi kerina anak-anak Tuhan si sangana genduari mengalami pergumulen sakit pinakit, Kam si masu-masusa. Bage pe ertoto kami, Bapa si ni Surga, nandangi kerina teman-teman kami si menjadi korban pandemi COVID-19, pasu-pasuNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina dokter, pasu-pasuNdu kerina perawat, pasu-pasuNdu, Bapa si ni Surga, bangsa ras negara kami. Segelah bangsa ras negara kami pe tuhu-tuhu tetap paguh menghadapi pergumulan persoalan di seputar COVID-19. Terpuji termulia Kam, Bapa si ni Surga. PegegehiNdu pe kerina gerejaNdu, Tuhan, i belang-belang doni enda. Khususna pasu-pasuNdu pe GBKP, segelah GBKP pe tetap mampu nehken kekelengen, nehken kesaksin i tengah-tengah pandemi COVID-19. Terpuji termulia Kam, Bapa si ni Surga. Enda me pertoton sembah ras pingko-pingko kami bas gelar Yesus Tuhan. Reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina marilah ras-ras kita kerina tedis. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinndu i bas pendahinku. Mari sipepaguhi perpadanenta ras Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 256, ayat si pertama seh ku bas ayatna si peduaken. Dalanta rani ninta e, anding-andingen nge kap e. Nina Tuhan Yesus dage, "Dahikenlah dahinndu gundari e, ninta min kerina ale. je makana simpar kekelengenta, gelah lanai banci sali. Mari dage situtup perjumpan kebaktinta i bas wari Minggu si badia i bas paksa enda. Mari ras kita ertoto, bagi si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras si kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen Tuhan. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata Bapa i Surga nari. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna sialokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapa i Surga nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.